Halo, selamat siang. Kali ini saya mau membuat tutorial membuat coffee maker, yaitu seperti apa ya? Membuat penyeduh kopi itu. Kita langsung aja pakai rhinoceros. Perkenalkan, nama saya Ferry Indrawan, anak Telkom University, jurusan desain produk. Oke, kita mulai. Ini rhinocerosnya. Terus kita langsung saja kita buat garis persegi panjang. Sudah itu kita fillet curve dulu ya, biar ini tuh bisa diatur, ada peraturannya, jadi 10, ada bisa diganti jadi 5. Saya ganti juga sini. Oh, salah ternyata, kurang gede ternyata. Mungkin ini tempatnya kurang segini, tadi segini kayaknya cukup, segini kayak tayang gini. Coba dulu ganti saja ke 5, langsung pencet, perubahannya beda di sini. Lalu kita pencet lagi sebelah sini, langsung pencet lagi kita, dan oh ya, di sini saya membuatnya seperti ini, membuat kotak. Lalu sudah semua ini nyatu, saya ingin menyatukan dengan kotak ini, maka kita harus trim. Ya, ini kan. Trim. Oh, bukan. Untuk dulu ya, saya lupa. Nah, sudah seperti ini. Lalu kita copy, membuat bahan, dan kita naikkan sejajar di atasnya. Nah, sudah ini kita membuat benang garis ke bawah sejajar dengan yang di bawah. Lalu kita buat lagi di sebelah sini dan di sini. Nah, sesudah itu kita membuatnya seperti ini. Ada satu lagi lubang sini, memilih sini. Nah, setelah itu kita join dulu yang tadi ini. Tinggal join. Lalu ini juga join. Nah, di sini kita langsung ya. Ini ada ini. Nah, kita langsung saja membuat dindingnya. Kita blok ini dan ini. Lalu kita swap to rail ini, ingat nih. Lalu enter. Itu masih bagian gitu saja. Kita review semuanya. Oke, seperti ini jadinya. Kalau kita lihat bahannya sudah terbentuk. Nah, saya ingin membuat ininya, kotak panjangnya ini, yang ini di sini, lalu ke sini. Nah, di sini kita sudah dapat ininya, atasnya. Cuma atasnya kita bikin solid saja biar kelihatan tertutup, kecil saja. Lalu sudah belum? Nah, ya kan? Yang bawah juga kita solidin dulu. Sudah itu kita ukur mau segede gimana. Seperti ini sudah cukup. Nah, sesudah sini kita buat garis lagi sini. Terus sini ada garis, kita joinkan. Lalu untuk membuat atasnya itu kita lakukan dengan solid lagi, kita ukur. Nah, seperti ini.
Lalu untuk bagian bawah, untuk seperti membuat penaruh gelasnya, kita lakukan seperti sama yang di atas. Di sini, lalu sini. Yang ini dijoinkan lagi. Lalu kita mau lakukan seperti tadi itu. Sejajarkan. Sudah itu seperti ini kan bentuknya. Lalu kita buat itu bulatnya, atau bisa disebut buat keluarin airnya, bisa pakai yang ini saja bulat. Ini kita buat, kita ini taruh di sini. Kita ini buat solid dulu, hingga tahu ketebalannya. Oke. Lalu ini juga kita solid seperti tadi, sama seperti ini, semua itu sama. Nah, seperti ini. Lalu kita naikkan di sini. Sudah, cuma ini tidak pas, kita samakan. Nah, seperti ini. Lalu kita join. Oh, tidak bisa. Ini yang kita pindahkan saja ke bagian sini. Lalu kita majuin ke sini. Salah. Biar pas dengan tengah-tengah. Kita di sini. Nah, seperti ini. Oh iya. Nah, lalu kita samakan ini juga. Biar sama. Nah, seperti sama ini kita naikkan di sini seperti ini, paskan seperti ini. Lalu untuk membuat gelas atau bisa disebut cangkirnya itu, saya membuatnya dengan cara seperti ini. Sama seperti solid. Oh, terlalu tinggi ternyata. Kita solidin lagi, solid, ini solid. Cukup seperti ini. Kita pindahkan. Ini tuh di sini. Gimana ya? Ini. Oke. Jadi seperti ini, dan karena ingin membuat seperti kotaknya itu seperti apa ya, maksudnya seperti tombol-tombol atau seperti timer. Kita buat timernya. Ini. Oh, kurang. Ini kita solid dikit aja, banyak untuk terlihat seperti menonjol. Nah, kita ini, kita rotate dulu, rotate 3D.
itu rotate-nya yang ini. Gitu. Oke, ini kita buatnya gampang seperti ini saja. Sini dan sini kita buatnya ini lalu ini dan ini. Lalu kita buat seperti tadi, solid lagi, solid. Kita pindahkan. Seperti ini, seperti timer-timernya gitu. Nah, kita render terus lebih ya seperti ini. Gitu. Ini biasanya buat timernya. Kalau misalnya mode coffee, terus di sini untuk seduhnya, turun airnya, dari sini gelasnya. Jadi kayak gini. Oke. Terima kasih yang sudah menonton dan melihat tutorial saya membuat coffee maker. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen di bawah.